opie yenim gofo ebroma kodua brochi mema ye kwan we so no mo faaye but o mo koye ene yenim gofo bi so man fa we so mo papa ena ye nkrata asa me ban no ena de koye onya ni smooth de ba okowie ho we anya ni smooth ba otumi koye ti abalabo mu no mesre obotaye nde ye obotaye ba ba bia befa bia no ate ase relax ma na ye dan a nyame de obekwa goduru yawo okay enenti won hyehyeye ne onsusu die biada sena krupo twedi ampomodu beduru wate na sema ye ka chi onanwumbe nyina na se samam enna wo chena enso ewo ho enoti kamakoma na efa etu yem omna samwa ya o yenche tiefo ne arefo na ene botaya sema na ye kan bisusu se obi abotaya se de obi atie bia ya okasa bi se de nipa otie bia wo mpe obi atie bia obenya na nkoye wi ebenya na nkoye wi enti nyankopon hye nipa no ma entiase na yemfa nchen wiase yenche tiefo ne arefo nyina ya wana asema waka no Sida worship center baby obi ayecha no woni na so fofo nyina ehu na cho papa but ehu ni TV shunti ya na aja ya fani sa ya wane kure yene wo dem obi a wo ebenya na nka obotaya esi na ni so opesa nka yeden oye wemi eboni din ya wo okofie bi mu a yo nipa ba ko a ono nko na asori e wo fie ho ne botaye ne se ko benya na ko bia nso aye se ono ya re se ba ni so emia but ede ni na ehu se nyankopon do mo botaye a na emu yi a masa botaye ni bi nso obi so wate se nyame edom obotaye bia ya nya de obi apɛ ne hono no obu a wotwe ma ya na ma na madum bia ya wutimi transe hu se ukofie pa se ayi ba ne ade ya me ka so ma me wu ya ja ya hyehye mra ukoka bie na nka ye pa o short ya se na so sika wai mabosanga so wasema wo ka no ubenya na nka wo pro ma me na ye nka wo ya ye nyina ye ma me wo ye mfa ne sa ye benya na nka ye penise ba ye botaye no emfa ya ne ga na ha de so botaye pa no se se bi uni bia obotaye ye nsomo but edumre bia ye mfa nsha adwen mu se nye de nipa pe ne ho se sebe nkokọ wo akrofo nko a nye ne botaye no no enye obubotaye ne se wodi dwa no aboka da bi nye ne botaye no no enye obubotaye ne se sebe okọ awade ne asana de na ba fie enye sa na okraye nye ne botaye no no enye obubotaye se de bi ondo sole a na ogina court nye obubotaye no no ko so wade bi wo a yaw wa fanfa wa eden enye obubotaye muntie ne ye se obesoro ba betra se obeka na sem achra manzan dabi nye obubotaye no no ne wiase no ai wo na special Ghana no accident doso ya accident enye ka nko a amane ena ama sebe prejudice obi wo a ne botaye asesa ya de pese kanya sese botaye besesa efie nwan mu bi obi wo ha ne botaye na abam aman wo ekro ye sikafo bi a sebe obi botaye ne se on pese obehu sa akwara komode no but to sani pa no so ne botaye no but otwe ma ya wade aye wo wiase pa ne se wakofie ne bi a wo fase bi watwa nenso wonya sika mfa nko school yaw emu oya ebasa obotaye no amamo na wo ntwetwede obi botaye ne se ko bedu fie no de ofanie nanka wache nanka so obi aso obi botaye no nenso amam obi botaye se nya de opane se sabe onu tikrom na ne maame te sabe atakwa medan a ehun no na obi botaye no nya de obi apene no yaw edume bia na asema ode abai ano odin ma obi bia o na fiefiem yenim se jefidie no tomo a obi abotaye esa nko ka no nko nanka wanya se afia so yaw o maame wo krokituom ze na no kwakuko ne botaye ne se ne me se afi we de me ne me maame kodi buronya na ye ko ne sen yaw teni yo botaye pa ne no ye ko ne sen obi botaye ne se nko obekọ nenso otwe ma ebede ne waka su agya obi botaye ne se afisu ye
sebi mpatemo wote no obi wo wade one ne medi kwa edin opeso ye saa nipa na doye nanso otwe ma ne botai na amem eduma bi na otwe botai bi na ma ye wo ani nyina akoye sebi ohia asem enu nti botai ne de obi yaw se minim sa ayo se wa experience bi da eduma bi na aka nko ana wo dem a ana uti baabi a hwe baabi a wadwen na etenkiko etimi kosi obi so sa nipa we sesa nkame na doyo nanso me botae no enso amem na me botae ne se obi botae ne se ni trimu oden ya obi wo wa ni trimu nya den o but wotwe ma enso ya bo obi atrimu oden se na we ni trimu oden wo hini we ni trimu oden nanso ya enye nana no enfom so botae ne na emem dia na ye be sese ye tufude a ye woni pa bi ho no ma sabe abusuan no wa sori wa pagya ne botaya bam nanso no nko na ehura di animu miema na mo ye besra ya ye ka woni pa bebi ho no mo amoto akontuom wo mu nnuanum te ebre di ono nko pa ne so ono nko na anahoma ye bo ni din se wo ye che so ono nko na ne botaya bam ya ebi me bi a nipa bi a ye ne twetwe bi no se ma ne botaya bam nso nke bi a nanka yaw oye hero wabusuani mo nteni ebetufu akache obi bia se ampa wo de obotaya bam unsusu bia wo ye bia bam eye se obotaya bam na emom omo wakire ne nso ye obi botaya bam nanso ne ma na wo fasefo agufie obi botaya bam nso ne magufie obi botaya bam na yire ho basa yaw de pese ye kama nipa da sane bia te asese botaya sam na ye ka no enye ya no hunu ne ye de ka botaya o botaye ebu wo hono ma sebre do odwalo kura no timi sesa botaye obi wo ho sebe mpra na dwobre wada no yetimi beyi na ni suade hunu esa nka obo abusua yetimi beyi ko eno de fasa wadwum ete saa obi wo ha wotwe ma be ma katachie pa sebe mpra wotifie yanka semsi ese kobo na mane ye boni dia na semsi ye boni dia na obi asom na no we wo kobo na mane we botaye be na wona ni so we wo ka cha no enye ne botaye no nanso kramoda kan wo se dan abasa okay kramoda kan wo se abasa dia na asema na odi aba yaw anu odi botaye no edu baabi na se wo botaye abamu a wo so chema ne so obi so no so ne botaye no empie Sompa FM. Okay, eno ti obia wo nsusuye wo ho. Obia wo ne nhyehyeye wo ho. Obia ni wo wie yase a wonni botaye edisi nani so nansoso. Eno ena meka kire obia na anwumre na mahye ne nkura ne se enne ena obotaye amamu a orofo. Me I know for sure. Say tomorrow can find itself a good tidings. 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 Hello. Kevin ye. Pasai. Kevin ye tio. Anano. Sisade. Obia woni sisade bia. Opesa nke ebomu mana anka meni baje pa na mbe yusu abatu ense sabia abata bia ense sabia ni se ne mbe yeye no ambashan ne bano obeye no ambashan na opesa obeye ya what do you want to do what do you want to do another question I was out to tell bano wanyamusi Odi no ko school. Utu no ko. Tenu afọ no wa ngbo na afọ bani. Ota abana madam fo no so manase. Na odi also want to tell by ye on kan pass on kan go school. Ani abana best. Na wa ka ndo abetitics so so na anti. Enti abata bia de. Awoso ba. Awoso titire na msumu. Ni ko school. Uchinofo tele ba obetinye nyamba so No okay hele Oforisuo be me. yeah jina ye mam akọ bandisi ensuo no se me lie no ya asemo
0551 931 hello yeah Maju su eburu katachie mama yɛmfa live yɛmfa nyɛ adwuma ɛbɛboa yɛ paa 0355 40 45 28 0355 40 45 28 yɛmfa saa la no ɛnyɛ adwuma ɛbɛboa yɛ paa hello wanyo obotantim nie nsuo bɛboɔ dɛn no no yetie we What I say, I say, Obi chance. And now when you Obi a prayer, we just saw it, and the and oil and yammy over here. Only brother Seneca said I be company. Papa, when you Papa, Mamma, we may have been to you. We are one of them because I've got with them 1 week, 2 days, and I'm in Oda kwa lebu 7 months. Papa, kimidi obudantimo and then me tell what say. Okay. Hello. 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 Baby, I'm free di mame. Yeah, kadachi. Sompa. Maju su eburu yakoye nim. There was 57 I know them. Because I give the point of view, I give the point. We are going to be a lot of water this year. We very closely with your festival in India. And you can have it. Mama, if you take them, Mama, time after. Okay. Hello. Yay. Hello. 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 Baby, I'm free di katachi. Me baby, bonjour. Yentie we. Me baby bonjour, ya brame tade. Yo, yentie. Me kakra me kan se. Ne be se dia no, e mo abamumu. Ati abire. Ne be se dia no, e mo abamumu. Kakra me so me kan no. Okay. Hello. Oforisuo meme. Yeah. Ogoloni Sompa, the man of this. Okay, Ogoro yentie we. Senior Maminchia or Naminchia Mosamba na Daddy Lumban Fat, Yamisha Mone, Mafutu Papa, Odema Ghana, mine, Nina Yamisha Senior. Nipobia or Botaye. The Obutaye no say Ususu Yen Momoa, I don't say Yankiko, a power. Oswana fight from there so Butaya Ususu Ye de Basa, you know, from there so it's a boom. No, now for that Luma kind. Obi wo ye na jini say obeye sofo. But the for radio so ko rezo pastor no. E say duma wo tuma no. Eni say na butaye no aye na abom. The people dey say ni dey wo butaye. Ka what e ko mo so ko so na bo so nkwa ye kwambia so. Wo nyankopɔ ye sum ni dey kwambia so butaye na ofosu kwambia so e baba so. Na mam che na great minister ye wura dey ko pokuni nyam nyadwuma. No, okay. Okay, hello. Hello. Sompa FM. Baby, I'm free with Hello. What you mean, can baby, I'm free? Like I said,
Central Region, Ejekro. No, okay, yeti ukatachi. Yeah, friend, Nana Pabnapia could be. Your friend Nanapia could be. You, yeti ukubi. I am a Kumase, presenters in Namuna Yako, and no Usui Chang, who take them. No cranny uncle Pony. My idea, answer. In summer, so if you dear you so yeah, dear, I want me. So the American catcher will be honest, a dear one of my Sir Obidia Bana or China once would dear a bit to me, Abba. They don't be a yes or be a walker and on what will be. Let you one and Lancasan, Sabio, no Lancasan, on Samwa. And she can't know when you're not with the person with the one. One in another question, Sabbath. Wait, and you know, the American now who will be now with a boy, yes. But so who will be so won't name what will be a dear young one. Sometimes it's limited the other way. Remember, or not so about yes, the only dear one will be no. Let the what audition is doing in answers, I will be a wawa. Not a one so any be a man can be a winking, one so you and no question. One day, so that me a will be. Yeah, come up. Will be between me. No, okay, Bobo Yiri Bobo, or say baby, tum baby. Hello. No, okay. 035454528. Na yemfa 1 or 2 calls to be sanse. We as obi anihu a woni botaye. Obi a wo botaya enti. Se nyame to ne nsem kura no a de obetumi ayo. Hello. Hello. One you. BKD your faithful enemy susu. And okay, mami yetio. But only say we are saying one. You knew Canada. Because I dear to us was the enemy. I dear to us was the enemy. We now make up with me say we are saying 2 years now one so. Check. Yes, and 3 years new, 30 new. It's 3 years. Oh, my way. Me now you want to I'll get to you. I mean, coming. Okay. Okay. Hello. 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 When you no, okay, yet you. No, okay. I don't look at I never going to make a so one of the music of piano. We give me the very important about what we feel. With the cigar, Raka Mammy, on front of blood, you cannot party. We didn't go out in the brown front of blood. They can't help you go with you and then go on. Then, I'm not yet going to go. And also, aha, but that company yaba. Say we are no event on the calendar. We shall allow that. One you will have to made a people in my papa to do me an end. About a duty, the one is getting up. We can't burn go down the hotel, but I am believing. You know, we didn't take you to go with you. Make you let them guide it. Abba, or me the younger Abba, you go to know. Hello. Hello, the Tifozo. Yeah. Ofosuo Pizarro and Emma don't think as Maton Canada. Paipa, Metsa no Abuja Fuina, a state upon Yakopose on Tumunkum, now on Shiramoka Briso. Amen. Now, Ofosuo and Nipabia, but I understand Kabeku Yamano, and no Quasam, Sanity, and name on a word Juma, as I say, near the Tertiary, that's Abota and a boom. Sansa, Ofosuo can hear Casse, a Hofrubi will be a more for no Quaso. Sabe pepe and yin I name of Yamusa said or Kirano Casse or so body of one honor
nipa ono hia obi mu ano anwa be no so ya obi hwe so no mfa enhye na mu ana se won fa so mpagya no no se ye pesa de ya na ne se ye bewo se obi ase de ye bia no se bre ho ase na de ni de ma de ndi se fata no na se ne ye be ya ye bota no ekwan bi so enkeka ye bia makenkamu abewie peyo na me di ye abrabom ofoso Pizarro nkenka so makra okay Pizarro na atene ka no ye fa ko ba ko pe na ye nto edwumadi so hello one you what is your man yeah any be to be God chow papa pe fi na maba so bi no okay be God ye nti ye best technique now it's this time they I told them they am telling about because they woman they to the basa be God na me papa because and panel against them ketwa you see here be clear apo so aso o so be man patem e do be ya butaya pa o ken e do be na ko ya ro hotem na no kwase o ye ni sure because to bia butaya bia ni wa o tin tempe ho na we diro ho but modern more any edumaten na ye ho aso aka ho no aboye Oforisuo we come ken na that rumba onyumbi o su bia be ye ni da so ho ya ye betre Saudi Medina course ne be we ye betre techniques no almost se ta nyum no ni mpan kai na ape ni mpan chiri ye we ni ten dire paso spend ye ya Yehowa we ya pa e be bi ye botaya ye kum so Oforisuo be ma ni nyame ye na be God ta papa pe ye bi kuga no okay be God is what biem ama omanfo enso etie bie obi abe yiu eni daso ewo ho obi abotaye ebebem mo kama komantum ye mwate hello Oforisuo Aboagye mi pacho good evening majusu eburu mi pacho ye tell me so for kwa ka fi ngoko panipa yentie we yo mi pacho mi botaye pa ni se nka me de me wale baba ko pere na wo ose mi botaye ni se mi si so nka me wale o ma ba ko pe na me na o mi mo nyina na nso ene mi kita ngwala na obi amara me ngo afi na urade adom manya ne a wote ma asem waso Ofosu bi pacho bebre madadi lumba mfa me nomba yi on fa le nomba flash me na me ni won komma me ka se me ma nje wo mo station ho mate ni ko lumba me do ni che se me bi a me tiaro me da mu nyina ase no okay obi si ne botaye se ka na we ne oba ba ko pe ne bewo enso ne maye nan obi ama me nko na afi ne asem kazi ye for frɛ no enyina ensia na ye ka kyerɛ obi sɛ edwanya ntuye nko ade sene a ye beto nyoma wate na unya nka wonsa emfa nwubu yi na kropo twedi ampo won frɛ wu die orofo wa ka kyerɛ ho sɛ botaye bia de si wani so sɛ wo yo na empo eye botaye sɛ wo ye japadiri jawomba eye botaye sɛ wo yo yere ho ade eye botaye sɛ unya sika adikura no odofo se ne na anyi ya nyame ya duma wo kyena obeyo ho senkyere ne teka wakoma to yem wate obi abotaye enso ebetumi abam ye go computer so dwedie emra sisia se me bi hunu ayo the fluency aya na ye ma me se the fluency se me pass me go use to the shower set no me popon ani bi ebe tell ya mama and ninti ana me pass be ni na me to 55 enterprise pass no size be na open 60 by 120 60 by 60 polish and elastic 40 by 40 polish on polish and elastic only level of 45 enterprise now love pass no 30 by 60 25 by 40 and so many we have once you fall no 30 by 30 size ni na desire who go be our pelo obenye bi na bag of this na who go so dia the water closet who go be obenye bi kitchen sinks and the taps are over the wall. Washroom basin and the cabinet. Any taking doors. Papa. Only a few a confirmed team to Focus Enterprise now already. So you some of Focus Enterprise. Oh, it's not market magazine room. And some of you, they're not filling station. I will say many on a Focus Enterprise. Now maybe I some background say. So who is any half no for baby
sɛ wopɛ taas papa ne nneɛma wɔbɔ so bie tu akɔtɔn a ɛntɔ w'ani nkɔ baabi a sɛ bi yɛrɛ sɛ 45 enterprise ne ɛbɛma wɔ nipa pam ɛne deɛ ne boɔ ɛda fam fia nɔmba ne sɛsi a na te asɛnda ɛtɛn deɛ baka kyerɛ yi nɔmba ne 0245 283458 anaasɛ 0205 987868 na kɔsɛm ne sɛ yɛka 45 enterprise a taas papa dɔɔso papa any produce papa pa headquarters number 1. Okay, yama hwefo ene atiefo nyina akwa babiem eba dia santeman agye atum Sompa Asem Mpe Nipa medical ka kyerɛ sɛ dwumadie wei ya bo nipa wa bra wo te ase na azise mapo menteme ho ase fa beda ye bɛkɔ mmoa ne de ama okama na so wonya akoma toyemu na wasumbi so awi peyo idwumadie we ye bota ye kese ba eno nti se bewie mu die a de ordinance ma ba foto no Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye bota ye abam kama eno ada ye tabira sam ede to ya pro so ye nwen ene ka ho a watena fidie so empresa na ayasem se enipa betumi ayi wa masa kada che me mo akwa aba jamiwa empom te say wacho radio adom ene ka ho empresa wacho na watena fidie so na mewra ho eno atam no awre me tam no we me ene me sore ye no course aba me fidie no so no se abrante ne hwe ne enko no muwa na ontumi nkwaje krata no ewo Tepa government hospital na concern enfamra konfa no che abaya sabia ya kekan ya fa na se rempem enfa nkoma agric minister wa ya de pa ofri mo potem won ndino de say ona wo doctor Erikopoku okay ona MP wo won ona MP ho oh it's na for South district no okay Erikopoku wa ya de pa na no pa no me ye say me frɛ no an so no na metumi enriche no Oforisuo Aboagye obi a obete Erikopoku enka bia honorable agric minister mommo na betri se wa ya de pa na sabia ku sabia nyado epokoa ensuo etogum akodai ohiamwa nyese na no otie o mekache producer se ni picture ba ko a na wonya mprai no kamfa bi nto so na minim die asem papa panipa enra anasa na obi antie bi enra wantie bi a wakosem pa ne sem bone tofa na mehwe se matiefo ne mahwefo ebadum aboa na sikafam no obetumi aboa kakra na de akwa kohwe ho a wate dan se ya hwe na ya amoawa na kese butaya wo de baye no wi peyo yetie kiwacho 2023 January me wona man bi frame se omakoto krinka omopa akra ma one ka na ye adwuma ana me bisa anse ho hyehye se no se ye ko load ba ko bi 50 cedis ana me di 2 nti ko duru ono ye se ye ko load ne ko difference so me a obema 50 cedis ba de ba no so me obema 30 cedis ba me ko ye se de na me ne omo ntem city ani nti me ko ne nkura wo hodada ba me so ya me ko nsuo every weekend adwumaru no ma yefia magye asini ade nti o ha ono atimi frɛ me 100 200 no de ama me nti na asetena na omo ni wo mu na ye nti meji tum se me ye adwuma no ti adwuma ni ye mu ana otu kwan na osoma se so me mu wi bi wood mazen anim ti enko yi mu papa lupa anim ti yakɔ hye yakɔ no that time na ma hu clean na ni so kakra ti mi ana driver ni ma mi load gu so no ye se mi ko yi chalk na ontuka nti mi ye se mi yi chalk na no movie ti de mi hu ni se na ka na fam so atwam ti madam fo ba ko o wa akiri abrabo nyina ne wana monso madam fo ba ko na o wa akiri ne hu yi ana odi amika ko ka se driver ni se ka na fam so ko ka se driver ni se ka na fam so nti kelenka no e ana pillars BCC nchen ana mu yi pillars no mu dwiri nua na egusu no gu fam se ne na ma ye na minti mentana moto so ana ye na ka bia me onti kelenka na mu no msa ade metoe
ana mo de me ko ampen cruchim compound di nanopa esi kwasi da nanopa joda na mo de mba Gos municipal hospital o metwa ezri na doctor ne said ya no ntimi nhwe me ana mo refer me ba tepa di mo de me ba tepa no me da tepa Monday Tuesday Wednesday Thursday na Johnson abe tama ya ase ntimi nya me ho hwe ba ena mpina na metini nti na mente Johnson ne de no ndi nurse ni na no no behwe no kofre doctor ni ba nti doctor ni ba no yese said ya ne de jesi ya de me baji cho mo de mpane ne betwe Johnson no ma ya ase ndi oyese jesi ya de me koji no ana me frame papa na papa yese kwa me fie nye ti zadi ama bi wa kodie yemfa mra honom ana ye de ba kodie nti before say ye be free ona adwumawura ne papa no ene madam fo ba ko na na e wo me ho nti ye de ba kodie no mine yese obeji 2008 ana mo select one about 1008 na dana na omoma na 500 cedis ana mine yese 3 days bi ebe chechire nti 3 days bi aso a omomla na omomeso mu na nko mo mpega na mo ntimi chechire ndi the first 3 days no buy nti the next 3 days no obuy na machiri ba girl ona etimi aso mu ama yatimi achechire me nti na sa time as ahokeka na ba soro nti the following 3 days ana ketita na e de share me ni CZ ye ende de me call Akrodi hospital honum nti e honum na me frɛ no ana oye so oba ma nti edi be week na ketita na sa CZ ye ana mo sa de me call nti e honum na me frɛ no eno so sa odi oba ma nti be du fie na me frɛ na me say da oye so obebo wantimi ama ana ka jem say esi ana oho no 10 cedi crowd tofu every go so that time no otego so Gos de chim SD steps no soro no ti 10 cedi odi tofu every go so kra ba ku die woni bi ni no oh and I'm sure okay mati 10 cedi odi be hwe wo no but why oni bi o but why any pet me man sam ya awrahu nti ye wo mu ho ngakra na edi be 4 to 5 months ansana ne ba na adwuma ne ye ne dia na anka se ba ho no ti oba na minim se bia e ka na e ho no kra nko betua oba na obetena oni e wa Akrodi ho ba ton oni mine di nkomo mine ye friend Eja Peter oni mine di nkomo nti okono ma mine 100 cedis no so oko ana yesu no okoi fiti so okoi no gbe nsi ho biem eduru time mi kura friend o timi send o 10 cedis skani no mo fanto aduane sata me ni ma chiriba ana ni atena wa chi nti omo di ma chiriba no so awo nti omo de ne ba kura sa ato ayo ho no Sompa FM. Etoda otimi sani e 10 cedis skani no nti mine na no ohwe me no ana na eboa me titama me so me hu ye me yi kakra na mitimi sole na ntene ye me sole ana ma beye madura ma no edu ba bi kra na obi ba me ya mitimi chekere ne nan ma na kakra bua na aduru no ba abibi ntina mitwitwa nua brand mitwitwa ma na nti o no anka mine kla ma miska ni adea nti dizema num ye beto asemi ma ba num wonum no no yese ne man be ba fie na eden ya ohusha nti said you do ndien ye betimi akọ village na me di tum na me ma chiri ba no yakoi ndi yakoi na me mine kasaba ase e kana na aka o me papa betua 900 kan nti na akoka 400 kana na aka o ho nti na ase me frɛ mine no kra na me fele nti ama this time na me mine ntemu awakakra ndi last mo somewhere last 2 years ana me frɛ mine yes me pese me de ma asem no pe ba bi fa no yes anke be boa me was that time on so na ya mo ni ba bia metimi dia ya lor frɛ club kuma se ni ade na that time on so na ahokeka ne nye isi ya metimi na ntise kra ona abo doctor Kopoku Adawma 17th December na mkoye operation watra government hospital ana ama metimi na ntise first na nante nye se kra me phone asay nyesa anka me wo some videos ni bi wa na enya kra sei oh ne ndu sei kra ti me koyo operation ni ba na afi sisi area me huni se me mu no kra tene kakra okay abranti wadi ema cream machine na afa no so kra wo da so te ase no ke obi kra no asa bere se ko no kra no ko nka te ase fo na so du ba bi ne papa yo bi o producers mo hwe na mo mfrɛ man no a wo Akrodi ni mame hebalis no mo frɛ no ma misisi ya na me no twetwe komo ti 21st kene kese men kan cho se wo muni siatica expert no ti sana 21st kene se men kan kire wo orofo
se yɛka sciatica yade a yɛtu ase pa dia 21st kene kuto ene betumi akɔ saa mwa no odofo sciatica ne yintim yade sɛ de sciatica ne sitie no fa osire mu na akokom na akosi una ase betwu jim ye pa odofo sɛ yɛpɛsɛ yɛtu sciatica yade no ase na yɛtumi enye yɛfa ahudie nye yare sade a 21st kene kɔ de bidu so ene betu ase na wɔde amon yare bibribiada yɛfa nkɔ da 21st kene kɔdofo wo mfidie pa massage ne scan nyina enso eye adwuma enya asam ketwa orofo 15 branches and wo Ghana mem ha odi etu yade ase yenko kuma se hwa overseas adabraka wonne Sompa TV Sompa FM na wo abrusa akromu wo ase cancer quarters co junction enkran obehu no ewo ho saa na sunwa ne nkranza tachiman 21st kene ko bo adwuma pa orofo yemfe yeko dada yade nyina enko da no tu yade no ase enso emfama 0540311311 0540311311 women of faith was the Lord is our victorious banner. Na women of faith one wo hini ada zo aka manjiri mu no ze anopa bia da TikTok no so 5 am ye bompa ya no pa ye dimpa ye sanse tro no kura kan se mi enyan pa bo de bia da se sa na tie dia ye beto akoso ni abompa ye pa 21 days no de boss empire no or for 15 February ekosi 21st February no eno so ye bompa ya to aso na 21st February no culture center or for nyame beye nyame na ne maso aye ne ma botaye beya botaye kase pa che so ba wunya ye funu emfa ngo ba no kropo twedi apo na sade se so si bonyini eni ni fie dia or for aduru so wate ko na ohini ni nyame ene women of faith omomo abane bi eyetietieti ade turi wo mo eyetietieti cultural center na omo etronsa enso ede afrewo women of faith was the Lord is our victorious banner. Apostle Dr. Megashi say me kan kire wo say say yade na ha wa adwene na edokro wa katumda sanse wo ho akande ne say bibiduru so na ori etu yade no ase orofo hepatitis B na stroke na orofo bemma wo kasen kan jagonori ane house first no how wo funu ayedin orofo esa ade nko typhoid no efi wo ba wo fitikomu enye bemma so pese utedua no emu bai etre ne so ewa Apostle Dr. Megachi se bre ene ne oduro atitiri eno na ema no enso ani gye ho Apostle Dr. Megachi se obebo apa wabusuani wonom sa watu nsa wie na wonum jotu ne secret ye ni wupa wa orofo yemfa nko Apostle Dr. Megachi wo wonya court amane wonya court asem ana orofo sikasem enye Apostle Dr. Megachi da ya wo so nye o na spiritual marriage so how asma ohome enso enye orofo ye kase ye bobo yade no Apostle Dr. Megachi say ebra yade biada obekon anso na wode ajo Ghana fana babia na so ye wo bia no Apostle say obekon na wode ajo amegashi wo Europa orofo Kumasi o makro old police station ho na abehu Apostle Dr. Amegashi na onso atumi akọ omwa tago heba mecha and capsules eduru foforo abadwa so a orofo edi ahim na amanfo atu agusu a enya asem keto akra tago heba mecha and capsules orofo tago heba mecha and capsules no dwumadi a edi na edombo a amanfo se bema eduru baabi a ye awurade kwakudu nsuru no obema na nkasa no kote no orofo bremu na edafom ye mu aye mre orofo eduru baabi kura eda hokojo to a entumi mpagya ne mu tago heba mecha capsules le betumi apagya no orofo low libido no atenka no wofom wo ba bema watenka no ewo fom infections selesi adokoro wo no wanhwe ye se di infections edi ni panya no nifra obawu akoda na ne afra nyina infections no jade bia yade infections bi bebre akoda no orofo ano odin pa ye fara se nya yade bia na nso so no edi ewu pa enem ensan yade na meka fram dia ma no bi be kase infections no enem nko anada bi ye fara ba bi bibiri a enye enem enko orofo sayo ebebem na hoto ebeba de tago heba Mr. and Capsules na meka fo nam dia ma ba bi etonuru etunuru ewo Ghana fa na nyina da obenya tago heba Mr. and Capsules bi na so watumi ede asawo ya de bema
kopeta go ni bi wate edino ene ne honam ebese papa ye frɛ wo mo ahoma bo so 0243 228 296 0243 228 296 tago heba mixture and capsules bena me comfort na media amount Roman father dro ko Roman father na dro no enye eduketwa odofo ya dro bia jinipa enkwa enya asem ketwa kura odofo Roman father dro no stroke no ana odofo anasa honam ye oya no edu ba bia na wankasa waye mbre pressure no hawa dwen diabetes no hawa dwen yade kwankro bia da so bia no Roman father dro na betumi akon na de ajo dru ba bia se wode wonsam mia wona na utumi se dia na atom odofo how ho wate na ni nyina betubetwa Roman father dro na me kamfo na me de amount Roman father Martins eba mixture na me kamfo na me de amount na ebedum aboa pa odofo nyame betumi aye wate eno ti na me kamfo Roman father edru enso de amount upebi atode a na baby ye tonduru wo man kan na biada wonso ode wani a kire ho so obetumi akoto bia nonom na atu yade ase na dia mawo 0247 919 122 0247 919 122 ye Father Martins Heba Mixture na make comfort na media ma no any Roman father edu no for bi me fa entu yade ase no Vigi Studio se men kan so se cameras a wo no odidi ne dwuma ma ne yefe pa enu ntino no Vigi Studio se se ope camera papa de di dwuma na wonya kai dum video ana se emfonyini bi na wo de akere wo nkiri ma de a no Vigi Studios na make for na media ma wo enkran yo mala mabase first kokro street ne so pe na obetumi ehu no apontonya bedi tonya yiyo ni nyina no no Vigi Studios na make for na media ma Ghanaian film ni nyina da obesutu ni nyina no Vigi Studios obeko na wo de ajopa 0574 715778 0574 715778 rofo your bookings ni sesia na omuntumi enko moa kama no Vigi Studios omo camera no ani da ho say kroje panipa entisesia no dia na pese timi ye ma hu dwumadie so acho mi hiam mo apa ya asemo engrofo sika mpo na me atoto awura ene me dede engrofo kra kakra wa kra engrofo sika ewa ama utimi nko ho ebi hame ebi nso enya ama me ntimi isia me ton me fon kra na de ba kumasi am be share madam fu bi nchen opechi enu ada omanfo dodo no na efre me se na asefu su akodai ade na wanye entoboa kakra mfa ma no sanse wo ye first operation ni bi so ebu akire se wo ye na eduru baabi ha Sompa FM tumi fa wo ha ne wa man ye nyina nkodan de wodi kai aboa no so orofo se wo hwa abrantie ne nante a wodi nam wo TV so anye sa na no nam wo lenye sa eno nam nso so akoba ne sa eno ti se aboa nipa wa bra wote ase amome kwa akora yi mu awate mentanya pi wo afidi so enye kakashila lansresre na nso so no misu kire mu minusu enso etumi eba omien kwa akoyi mu apana members internase na yenko emfa enko ye ni makodai ohia mu akese pa na saamwa no agese nyame ebam na woko edegi akodai MC amofa na nto so nya sa no nante ye crane machine na afa na yem na nyame krankun no nyame enkun no enu ntisi ye boa nipa wa bra wote ase de a orofo utaku sempo no yemfa mo akodai na yempia no na hoto no beda ase a na sabia ku sabia nyaado so yi bi de boa no a le nyakopon so ahwe so wo nipa bi a wo hwehwe no na osoro so atumi abie fence no enso de ama omna samwa aya megidi yese asem we na ya chance be emprensa no ana me bo ya chance emprensa de di kan no e beda nyame asese so hwe enua be men na ho fasuo ne the way ya wakana sia na asem na ebi die nu senso o mfiri atiasefo asase so ye bebo
MP anaasɛ MC no on mebo honorable eba na baso agriculture minister se no ma se ko a ya na obi sombe se ya na eboa yen se na futu sem no nye de obi apɛ ne ho no ka abrante o botaye pa enso okusie nya fufu anko bede nenso waduro na edan anko ne bom ohu wiase yawo wiase nsem a ya na ye ka no first obi be ka se bi a modwina asem bi ho na ma betrase asem o de nya de ebesi se wutie akoda ya asem ya be kope bibia bedi o ene me be de nenam hwe ntoto ato no kwakuwe yawo ka nafa no so se nya fidie su kwa ke bebu sasa abrante nya nu nya no betimaka abrante nka dwonso kura ho be ne den sebe ne be makura ne bebu sa aya fidie su nti ebi a wontimi nkasa ampa owo big problem because ya wonye se notie okwo nwe mo se notie anka wontimi nkoye sa adwuma no but de me eye me ya wo wiase ne se eti ya tra fidie kakaka isu ye di obi atemu a ana ye kase e ba kokum obi a kasa ni pakwe ya ye kana se me kwa report dada se so mpafo so mba bi kume ama ya ba bachi mintu opa kire se bon se fa se papa no Why pa na ese wode ne ba na adwumawura no na America Francis aja Francis na da Roma na busuafo otia na ono etia so wo yire wo ma mebo a nti ya ebebu sase ya transemi so afidikese we so be semprensa nti papa de ekosu bia no onim na onte because you do atam afidie so a nipa kro wote but ye ka papa de asim no bia yekom sane ye beka nsa de a ene ye beka kansam de se bempredu asa ya dwen fie o because ya yentimi ntransam we ho ama branch wo emugidie e wo wiase ne ya tiefo nyina gidie ene ode aba eti papa pese o kire se eti wontimi ne producers nkasa ma debi enkasam kama bi se nipa ene sabe wode ne ko ho ene we akosi asem si ye waka cha branch ye se wonka na nuntu nyo na kan wonka na nuntu nente sa wo benya problem eno no so ti ase because nipati ente se boyfriend ya pa ma hu de wom eno se mate abrante kan o kan obi beka se ebia wasa ya na se no ne ni kwa so ye ne sa but edu me bia yawo ampa obi so timi ka sa ma sabe mpredwasa ko sa adwuma kro no eno na ekoye adwuma ami anya sika de abawom to obi timi ka ne sa se ampa na wa ye adwuma no so ma akoye ne na koma to ne yem ba me ni umi enu ka sai ya trafidie so na ka ho mprensa akoda ye de na to so o koba de we o si nante enti papa yi onye na dwesento o ye batan anase bibi ha no anase wo de afidie kura na bia wo ma so a 20 mini producers nkasa enti producers mfra no enti wo muni ne oni producers number o kasa se afa de nipa bitimi kire wiase ma wiase ya eduma bia nipa bitumi ma nipa nunu ho se oba wiase adi asem kura na ba wo hia ba kura na nka ye kan asuko no ma wo tie na bati bi ne nsa bi ye wono gira saa afidie wo su ti bente se o hia ya o mesi wo bi no obi kasa na wo kan wo hia wo tu ato no wo bodu akese show wepa kromo asikafo bi ma hwan ne ba ko gye nwura ma ye se na we kura no se to no kura na iti abrantie so ni papa bi ana ne wo fa bi wo defo bi a awura de nyankopo Yesu Kristo ya fe ne ye be lala sulala abra nipa na de abrantie ko afuo mu nipa so ni bisa abrantie ye pra eti die na ye wurei ni die ne kura mo se Francis mo kan ne die ne masa Adubuate Francis eti wuti ho ama ye ne ye kasem nti wo betan ye se ye ka wasem tu betan ye yenim de kromo asitie wabusuafo nyina betan se ye ka wasem ni ani ye busase obi obetan ya na se wo Mr Francis no ni wabusua no eti se ye obabi ana se wabusua ni bia se na ka ba ye no nipa we no mabi o na we ye kan ye ka obesa kwata so de ye bo afode a na akoyi sika bam because you contractor ni ye boje ne so hwe kwa wade abranti ya fa so enka kasem de ye ka bibi kira abranti
woman life nyina nyame ampata but wada show we nyame ampata me say eno ma hyehyɛ ne nya no betimaka nyame ampata ablante why end in life want man say anything ade akono bi kasa bi a kama bi ankyerɛ yen ye kura so a ya frɛw nti wutimi nka bibia ya yusu asem 3 day asem ya yusu 3 times enti Mr Francis enti wutimi nka nyansa asem bia ana ati kromo unwu yuntu kwan yo na busuafo munti asem wo yo na ukoka sa asem ya yaw ne kodu mebia anhwe de obeka ne se ono so mmoni dua se mimi twitwa je wafuo mu se wo se menkase na maka ene na woyem se ya o mmoni dua emfa ne manase wo kase ya obi tifia wonte wase o kase obi tifia wonte wase ade na omo ebi a wo chedi pa but eya bufusam ya risu case wo 3 times e wa fidie wo so Mr Francis intimin ka bibia nche producers ya fra wan ye bekasa edu ho so a hey wo fidie ya akora yi sei woni na wo afuo mu ho e na bibi sesi ya ye na ma enami sebe abo kama ka akora timi bo kama bi ana abo bi ne wasi na nse na me ba adwuma me na makira ha kama babi minim abo ansem se ka kan ne kakra ana wadda kwanim ya wadda kwanim se yo etika bia o speed bia wan obefa ne so etime na me to private car ba akoso etia akwani cosmo do happen ugina ye kame kura me kan be bodo to ba na mantena sesa de no yesa ba na o risk abo na life ene ugina ye no kopa okotama abo no edi ni free kwan mu ho de ne to nchen yaw ade ama abrofo abrofo mo kosoro no eno no ya de bia no ye pese ye sa abrofo no eno no ye ntimi nye so mo da broni nye sa de we da akoda sanka abrochira ha nka ni sika ya buro hwe tianom hwe de Mr Francis panimu se nani afi panimu a wo cha akoda pani hwe kwan ya wo de wadwe biti akoda wi adwomboni a wo dwene adwene de ma akoda ya akoda ne life ye end nyame na adom akoda yi na adom na dom papa bai ede ni wo kodie anye MP na bua ne kakra wata se mo ka wo se ne wo da hotim eti sa me nka hwan na akoda yi ko be fidi no ana obehwe no enne hwan na wada gibia wo de ko obi na akoda na samasi na waka bibia guna sum se emma obi amane enye minu mienu na mehwawo na wiye ni okay na kwa ni patimu ka semu enke ka wiye ya peyaw na company mfuo bi aba ana ya mi yesa omunya sad no ya na mra bi o se o ma report into o ma report monte ab kwa ma report into ye ka monte ye tefidie so ka bibi dia ena mo buafu besinne sim ena kwa na mo no won twetwede wo se ka sika kwa wode fa ka kwa ba kwa du me bia ye den ni phone no ton ena ne odi aduwa ena wabeka sami papa ye ya wisu case yo 3 days ni or 3 times ni papa intimi ni producers nkasa Kenyan sasam ya ne du me bi hon na nse ma bi o ma sisi so me pe be ma na ni afi na me na twempram na Jimmy kasa be pani mu bi Jimmy akura bi ni nyansa me na make cha oga edu me bi ho a me say eti na edu me bi o pani won e de akura si hene ye wo blimpo na pani tia sanate na wo ye ekosu nya Jimmy sam papa nya Jimmy na o Jimmy edu bu aten France anya nkwase asem na papa ye anya trimodin atimodin bu ye Jimmy okay ada na esa ko ba ni sa ya batra na ya kasa sa den akodai ya just wo ye mugidie ya kasa sa papa hu nyansa se wo fra producers aka bibi ache afi na ebe la sulala ya me betua ade achi na wo hu na endai ada na nipa ni nipa boni sam sa okay tina ye kasa ye bo nipa wa bra wo tiase ye worofo eno adodo no a ena se omo pe bibi dia kwa akodai mbua enoti mumu number no 0244 801426 0244 801426 MC amonfa mumu number no enguso na akode mu konemwa se nisisi no yekoye ho adwuma na entumi entene 0244 801426 0244 801426 edin ebeba eye Jebua Fletcher eno na ebeba odofo
dodo no a na ebusa se akodai yenko no mwa na otumi enkoye operation na aka no ya asem o the nation's anchor nation e bra we ni so na wa wani tua dino asem o ya na asefim omo mbeboa yesere nyame se onka omakoma na yemu bizu kakra ye wo yemfa so na abrante nante akura den na osisi wa ahode mpo na ato pase na yire ne je ho sei na se de okwa okunkun se lukote betue ohanba nti yenhwe ni pain no na yente ase na onye busua na ekura kakra urade de adom ye no yenso yemfa bi emwa na ofiri ne ya mwa migidi yese wa utua bibia no ebe nhyira kase na urade be yiwa firi yawa okọ no bi se wo so no ma munko mu bi na afet mi dia Sompa FM ya mewe no me kasa kase because kofo be komwa kofo be fra kira adwene ya de bre ne masafo na beboa ya meka nyansa abrante no ye hwemwa ne wi a papa no yengobo ndia enye meka obi bevu onim ba bi kura metire ne ba bi ya de ne ma sofo yaw susunsore sofo no wonya ne de kakra nam de wa mama na na bi wosunya kwan don so aye de kakra munye ne basa otowa se tipa no otowa se ne bohihye no otowa se ne na ase adufu saa da bia ze yare no ochiremu ase wabodam ochirema chi obi ni njiremu okochini ne ka chenso de ade ese ya ye obi ba na wode ne namo a aferi obeba betua ka bi ese otua na asomde aba mpanyin se papa anyehwe a bone nyehwe bi de mhusu aboti mu popa so obedi mawu ni yetufu ba bia na wunti a metisi kwan so won ho a mema me bonsam su atra wo de ne times 3 ko wuni ademba sie nyina ya boye sie nya ahoden ne yenidi yensanko ya non kakrakra na de odwene wadidi ho odwere won kwan odwere apom den won nam me nam so amakoya mu no utwi wani de a memfa nchewo da bia mekam se mesisi osisiri prisie obi sisi wasisi ni bisasa bonsam kra ne bawu de abrabo me metena hodin se brabesisi metena me dada kam no muntwini nya no obeba asa betwa loka o meyi asese ne odome no wasusu hunu bi no obi nim so no ne prame enti rada me meba waye ma bekire usuban boni nti na wodam pam na asomdie de aba obi be akoya o mu se watwi wani na abrante na mebre mu no bible ka ozo okwasea ene di kaginamu ma ne yonko abra woni kapre ndi abraboma kaginamu yeni obi di ade abo ya ase wote no ase eje wasem na watie ne de nso no ne fa ahudie ndi umma mpanimfu ebehunu mba hyemra ama ne ho akire ne bete nti wo ka bi ade ama ne se ndi ono nko na ya one nya ode ne nipa bi ya wo ka kire se wo kwa ya amenka ne sei abrete se bia no onye nipa papa sikana de yenza kan ba men kan se ne ba onye ni papa etunya hunu se obi ade saade ne ba pe no hunu se nye yie no obeso ne wokọ wo so ye connection de betu kan me first ka se mra wo se ye ko panyi pa no aka chance wa amere mi se ese tina wo de be yi so agenzi me du mpese ye be kan fuma de mam ne se kura opa na me nsango ka se mama wo saade enya adwempa nti obi a start se hunu se bi ofiri ba ne nye na wa watu ana ma ofiri se bebo na akoko wanim na me ka me de kuro ne mahunu ne ayete ya jelu obi 15 years ka ya no 1 year me mahunu ne kuro ne deal ti ya me de se de obekam ya me nam na nanom kwa so me kum na wokọ na kuro ni ma da ho ne yekọ se mahu pa asa ne awuye obese okume obese madwuma se obese me nyale ne awususu na tamsen 300 nam de achew na fe wa wo ne nam na vrama ho se kwa wa pa na samu be kan obi ya be ya hweye edu ko wo ba wan tres ogo na ba e ka firi akwa no waja kosua mienso no aboni din na de agya na de ne ma ya aseda na de ne yira kan ho because obenya nsafo te se ni kuna di ngwazi asema o chine tena kete so ahomate ga ye papa ade ne ye bo wudi ampa se ye sa so wa anya ade edumi so ko ye ne ye se fata ade na ne yira ka woni suwa ni maame de oni wofa eyam yasem si di picture nia kan beto so no kwan ga me na me fa ho ke kokota o mra na ye ngodi asem na se du anya no a no onim nyina ko gina da kam ni aha de ade ze munu na ya na ni bedi ni sa gudu obi ba ko ya adwuma ka mu ade si agora ya se we hu ankofa asem amra ahwe ne ma no nto so wuni na wuni nso ne ye kan tu ni kasa peka se bia me fresh o ka me bom mo de abara me so ntene na no akoya odi obi nu ye sika okoka akwamu ni obeka baba echi akwa na ne mobo osimi wura minyi mani me pim so ameso emfa mame de se me yire kura kwaje busam de betua oka nya abotrema papa wa ante ase ansori ango
na de ebo obi a wo ma ka hwenje nipa wotu na em yase go so man hena wuo ka we ni ma frɛ no ato nsa fe wo twu anim wa ka ne basabasa acho no wa ye okay na fe ne ozo ye no wa ye na ye kɔ na zuntimfu edimfu ya new apeja fo ho endi ye hwe ne ye be wa agire mesu be komgraso wo the report akwade adi no here ni ba na ebre because oni obi oba solid ye ne yedin akoka be go so mpatam aja agimini na ho de me gurum sa mpatam wo na wo a mo hwe na George Aboagye mo wo ho wo mu nyina ministers mo tibi e gugu so ani mas mo nya bibie efan ba na asem na zie isi o dominance ba isi o sankori ye nya ya asem ye ba sem benfo batam wo se mote kuro de ye bodin o se bodin babatam sankolefo ne kuro na akeka na ye bubo mudin no mo ye papa ne kanche so on penyanza asem bi nka on peska meto akra ne yade no wonya ne obetimi ada na mo yesa okay enuti Edubuaten Francis de ya no obi ate sa asem ye kan na me ne no men hama wo mu pi sanse me de madesrede na eto manfo anim so mo nkoye moa ewusika fam sanse sa brante no na adwe kire ne se watitim di a onwe yi no nyina yie efuse kama ewo ho me de kama no de me penasem papa onyai manenka kai akofo akodawe so hwe ne taya kese faka ne to so na kai akofo akodayi so yi nyamia dawuruma akodai odaso tenkwam enyoma ketekete mienu bi na eseke esese free ne system nim na kotimi gina ne na so hwa akodai enye saa na oti o wana WMC ya wa ye kan ye command ka no mu daso ye Sompa FM eti nyame ya adumu a akodai wakwa hohihiem ahiam wa producers wana WMC ya ho ana wo mu ye adwuma na no ma sori wo ye ni abre ni akasa wa ha o anuti crane machine kese wi atumi afa akoda yi so na waye nhwe ha na minim de OMC ya wa wo yenyi ya no woda ne musa faka ne to so ye wi atoke amadeka wo so de toto dipa so eno de ba adwuma no anuti abrantie wo na gina ka ne so no wo Edubuaten Francis kachira akoda yi se ma wo ma posifu asonte abra kai afa ne yam na won kasa ogina crane machine so na wo tehwe ye we asem ekoba sakura wo ye nipa boni ni na menka nko hopi mesre se Edubuaten Francis no se wo se wo tire aye de dampa so ani sumye so efa adwene de a onwina akoda ho na wanhwe ya short wa ebeba ano odere pa na memfa na se kese koma erikopoku agric minister wa ya de pa nyame ya domo kira me hwese me ne betwehwe nkomo akoda yi ewo ewo sika fam sanse se epo ensuo kura timi togum eyeye enam dodo so nsen kwan ti mesre tifo se momo number no ye 0244 801426 0244 801426 na yemfa kakra emfa mo akodai se yenya kakra de bo akodai ya ne botaye enso ebebem edi ebeba eye edu ye bo Fletcher ya asemo 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 yenko homa no so na yensere yahwefo ne atiefo se omonko yemwa dodo no na firi enra ebesi enne ose yenhwe na yemfa momu na ba ne to so na omonfa kakra emwa sa akodai eyasemo eyasem kasio hele kojo space yakuyanim
No, okay. Ya besra hwefo ene atiefo se akwodai bu hiamwo. Se ye bo nipa wa bra wote ase paade a yenko abranti emwa na bibia enko so kama enso enfama no. Hello. Hello. Me ba to wani o. Me friend so many o ya friend adwa yentie. Papa no anya de kra. We about to money dey kunu eno anu no because who me obi ba pe ma say. Yes, that is the true ya say ya there. Okay. Hello. Sompa FM 0551931931 0551931931 0548 931 0355404528 0355404528 wodofo na yenkwakoyi emwa ya asem wo hello baby afrefre wudin homa no di mani se prefer homa ni di na se osi nam ase yi se kontromfi no yenhwe ye hello omo good evening. My Joshua Aburu Katachi baby afrefre The social credential. No yetio Yo ebacho yetring akupon so nka obi da kuma na omboy ni be man na send 100 Ghana cedi ne ho do mark next time dey change so fika happy to my son to from bye bye nyamenshira ho mame nyamenshira ho na onye osikasem eyi 0355404528 and I says 0551931931 0551931931 0548931931 ye homa no edi ani papa hello baby afrefre udi o ka se free tepa efemi ajo yentie we le gacho yo ka ni ne wa nya de pra nya de banka okay yate enuti ye besere ahwefo ene tiefo se yenhwe na yemwa nipa wa bra wote ase na akwadai ne ho entumi insan mfiri yade mu hello hello good evening majo so ma me baby afrefre udi Bata my first go so yentie we Bata me program den ni pese mi cancer to make me affair like Ghana. What's it there? Bata me program den na pese mi ya someone more term make me affair like Ghana. Later na wa friend e di ho komo why? Bata yo. Okay. 0554931931 0548931931 na yenko enipa emwa wa bra wotiase hello baby afrefre udin momo number no so enegu tv no so no hello baby afrefre udin katachie Asempa momo number no 0244 801 Hello. Edi baba edu yabu aflecha odofo yenko pewa wa bra wotiase hello Good evening. Majo so Aburu Katachi baby afrefre udi Good evening. Majo so yentie we Yo da ma tiri ko yo mo ni islamu Dani pa da ma te okay papa no gano ongo boni dia intabone ka ongo boni dia okay enuti no wodofo abranti nyesi na no nante o
na ohwe ne yemu atotra yes ana na wote Asem o hello Mami baby afrefre udin. The patron face stadium. The very better yentie o. Papa no I boneta just a plate fry chawonsa. Oh. Things bay na wote. Oba shenya kufo enim pra na obi ba. Kaita kesi we etinya fana ya sene ade. Tete empusu no kranti omo ni bia no nkuno. Che. We as will be babu amu aja na de ka wa uja wa de akayo abrantie yi ade na fa ne yem de me bususu se wonne Asem o nkasa nipa wo kwa yi a busa nipa de ku nansa no afran to mako nipa bone ni bi wo hon mo wu na kwa na ya wo su konya nkwanhia but this time nya ye bia na wo se wo ko papa wo sesi a wa wu sesi a na ye babo ne din na nipa soma si we are contractor we say die musa say wadwuma na ye no no okay yenti o yawo manu ogosiri je nkunu babone omkokuno ogosiri je nkunu pa ndi momo no mana mo fanto sa yesendi bi na mo boy momo number no go TV no so radio so dia 0244 801 426 0244 801 426 edi embeba ya du ya bu a Fletcher orofo yemwo nipa wa bra wote ase Asem o Asem kesi o hello humano dimani pa na busu afọ de kwaku ne papa ye frɛ ne papa se kwaku wa hwese munyo entina ye se ke de ne ba komfo anoche ene de ne fa akurudie e de ko ba hebalis hello baby afrefre udi mami media hello baby afrefre wo ba pa ye frɛ ne papa ka safli do aku yenti o hello ya besre se mofra mamonta TV ne huntie o kasa ne wuti ayede hello ma Joshua Buruma me baby afrefre wudi hello baby afrefre wudi yes hello yetie upa hello good evening hello kasa hello hello me pacho me kasa si dina tietia yetie o me pacho rama na sa dia na to won ma fa yesu anasa fa nkase wo enchaso anasa wa yen yesu onko mo fa na yen na ba o mo fa nda na si if you make me na upon sell on send it me because you be that say you would be what you say now tell you over to me I have a class that's a thing that chair and then so you have to know I did what because you put a forward but you won't kind of old person will show the better than there just then you joy or never so you know what on the chair on the shafo you want to make it you experience you won't carry now so you opposition and I just what TV almost did you ask him and I almost to saw the temper better not you also went to from see you pop also could not say it now that I money am being okay hello humano ha adwene abufu ani pabuafu edu mre bi ho dua boye mo ne kwa twede ye to ne hin anokwase on se obi a wo kasa bi enye de obi pen se obi nkobo obi dua wo basem no tie emu nsempa na arewo hwakura ketekete wo gina fidie so ne timbai na asem si ya to no papa yi na afa ne so awurade na ko ka chese akoda ne ko twantro ampa wo twantro e da sevu wanti mamoa no yaw bonikum bonifo
Messi ya wedu mrebi na hu si nipa bu a obi kuna okunu owo kwan se yesi yakunu nipa bu owu deserve se wo fine na fidi so no Kasape dominance na so me no so wo they say what is so me na basankore eye edubu ate France ahun so koku nipa o hello oh enti yamo nipa wa bra wote ase yakode wo hiamomo o kakra bi obi abeyi bia no betumi ayimu a nye de aboa koda no hello kura yetim hello inju to ni amala to of network nye kuro ni Asem o hello debi amenka kuro mu asem yaw yempe baby nko free o me say kura yetim inju to ni anum light telephone nye network nye we ya o ma be ni Asem o na ya me say du me bia unya sika kura tutu form na fa sha na wo be ko bank say wo ko sika network nye we asama papa ni ye boa yenwa hwe network nye inju to empo na adai Ghana ngwa na inju to ani ama light of ye nim momo number 0244 801 426 0244 801 426 edi ebeba ye du ye boa fletcher odofo yem ko yenwa mu awate hello mama baby afrefre odi ma me wakwa baba kan wase hello Ebacha me trust e search for yo mu agba no bebo bia de we die eja na se be ne dey ye trust obi a want to do to do na be nya ya fam wa ye nya be ma no na won eura na fa trade bi won ye be ya fam won ye tina ya fam odo dia to so odo dia to so ma stand man ti ma stand and be to no why are they nyame show I did say who preach here why are they hello hello network no Asem amanfo ani abre peso wo frɛ pa keka bi kire sa edubu atem Francis no hello mpacho good evening majo so eburu katachi yenko na network no mpacho de ni na ma me ne be kan yen solve problem nwie na kwan ya be fa so e bi di man ni nya de eno de no bi nya say wenko bondia dia ba ne ye hwe enu ame na ye muan tude nyambo ochina me so me de ebe no okay papa no on de on tena se no ni di na on bi free through bank wa he da de eche that's no okay hello good evening majo so ma me obatampa ba bia frefre udi nga cho me free aka ba mo cho muntu ana mo ni bi ma be ma no ebi ni se si ya chi obi a 15 years yeti ni ewura ma mo anya papa 1 year yi ta na boy wo de ko na ne papa di sika ne ma me ni sika ya nya na hwe ko tie kele se be ja manaka na yesi abedru mo ni mu de ni se mo bo ahiafo ne mo bofo yes ani kakra ne mo mana mo bi e wata musu mutu famu ano na nyame mshira mo so why edamase no okay ya Asem Ghana ha o ya Asem papa yebesre se dodo no amafo dodo no a na wakwakuo mo afo processor ye de faso e de body pa ye ne ebre pa o hwe obu a wo de akra ne kokwa ne kro na wo kokwa no ma wo kwan ma mo pani processor ka Asem we no enka ya de sesa nka ye programming ka ban abua ye ka Asem bi se na nka bi a regional minister ko wo kromu a na nka Asem wate na nka woni sa regional minister okay hello good evening maje so buru baby afrefre udi within the Oforisuo ka sense Sofia yentie we na me so wanda mo na me say me srebu say say the papa ka say mo nko ye case na e be be machine show say ontimi nko ye case no ma ite so ontimi nko ye case no ema yensa na ma police for nsa mem ye betumi aye entwa mu kura
Say your case, ye quack anymore. Papa no charges ya de bono doso. Ekwabi so wa persuade akode. Ko betutu amna de na chem. Se de nipa boni sam ye ne de no. Ese je na yi no kura fini nsem. Because we wudini. O de nyoma bi di agro. Asa na obehu se asem we aduru akire no. I don't know so yes sir. Me yamfa na enase kese pa emfa nkoma honorable Eric Opoku. Nyame ya doma ochina ye ne no ebedi. Aba na dar my best friend enwie pa adwuma ne nwie waye bi. Waye ade pa. Na edubua Tim Francis no. Me kan kire ne se omo san kwere mo na betin kan kire ne se Sompa Asem Mpe Nipa yesi ye ne de. Na san ye ko sirim kotwen manso bi edai bi hu asem boboba pa order for momo number no 0244 801 426 0244 801 426 adu ye bo Fletcher eni din a Asem papa ensemu a egu yehwo no odofo nya asem ketwa na ene na wo se asem bia kenake ye ba beka no esofom epai na nsoso no se ebuo nipa wa bra wo te ase na ye hwe enkwade a na wo se enwie ye hwe na ho oden ansa na asem bi ho a ibeka yaka momo number no 0244 801 426 0244 801 426 na eduyabua Fletcher ene edin ebeba koko sechi bibia boko de boko ofosu obreni nti ye bre na so ye number no ye 0244 801426 eno na eye mumu na amanfo send this card fa so no eno aso na say production number wo problem wo how wo amane bi wo issue bia na frɛ yen o frɛ yen akoko sechi anan kwanta bisa ene ebeka sana afi so de wo how na ba yetimi abo nyame adoma ochina no pa no nsia ye wo ha oba wo do asem ne ba se ne sitie bia na ye behwe ne abo na bibia ye kama ofoso me da ase. Okay, enunti no Oforisuo Aboagye menema pamfo de daye ekoso ya ne pitri yenua no odofo ya boa no wabra wotia